Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes, karapusan nga adlaw sa bulan sang Mayo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan liwat kita nga magainup-danay sa sining nga adlaw. Kamusta nga ton sining nga mga kaaksyon, no? Daw taas pagid ang COVID-19 abot sa no pa ni sa single digit, ha?
daw kataas paghid daw wala nagakaubsan sang mga biktima sang COVID-19 ang bugos nga syudad kag probensya sang Negros Occidental. Ay, pwerte. Sige, kamusta nga to sila nga mga ka-aksyon na social distancing kag face mask kag face shield lang ang aton sila balunon kung nakagwa kita kay hindi taman mapaiway kung may mga importante kita nga ilikoton sa sining nga adlaw sa gwa sa aton sining nga mga puluyan. Kamustang mga ka-aksyon ta sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kabayon tang ox lang kamodera sa sining mga inoras. Kag sa syudad sang Dumaguete, well, subo-subo man to sa oriental side, no? Kaya ang vice mayor nila nagtaliwan matapos ang isa kilikuton kahapon sang aga mga kaaksyon. Galing tiya mo ginang kabuhi sang isa katawa, hindi mo mapaktan. Madula sining kalibutan. Sa mga kaaksyon ta sa kabugusan nga Rion Sai sa bugos nga Region 6 sa mga banwa kag syudad, kamusta kamo iya mga kaaksyon amon sa kanginan? Bali karon nga adlaw by 1 o'clock maga-start ang aton sining nga tandem broadcast po ang CantongNo Radio Iloilo. Karon lang dugay-dugay kay mangisayod na to sa mga balita nila nga ihaboy diri sa aton sa isla sang Negros Occidental. Aton hibaloon na karon upod ang CantongNo Radio Iloilo. Si Aksyon Mario Hilonggo aton sining partner dito mga kaaksyon sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Manginkaupod ta sa aksyon na Marlon Hinovia Municipal Hall sang banwa sang Isabela kag Tuboso. Umpisa subong adlaw tubtob Hunyo 2 naka-lockdown. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Artay Hupon ginaligar sex scandal sa SDC. Pag-ausisaon sang komitiba ni Councilor Al Victor Espino. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa WCPD hindi pa maka-intra sa investigasyon sa aligasyon nga sex scandal nga natabo sa sulod sang SDC pero maka-entra sila kon pangayon ang ilang nga bulig. Okay. Ambot nung ka-function pa ng SDC na? Ay, puwerte. Sige Samtang sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita ni Aksyon Brian Morden. Senior Superintendent Palge nagmando nga hugot ipatuman ang pagpangdakop sa mga bulang kagiban pang illegal nga sugal sa probinsya. Kag Colonel Palge may panumdum sa mga kapulisan nga likawan ang pagpang-hold up kaso sang COVID-19 sa Lokpo nagdangat na sa 133. 23 diri ang aktibo. Samtang balita naman sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Guraba, NPA nga napatay sa enkwentro sa Barangay Binavesta sa syudad sang Himamaylan na kilala na. Kag Philippine Coast Guard nagahulat na lamang sang formal nga aktibo o kunabiso gikan sa Regional IETF angot sa travel moratorium. Sa aton sini nagapango naman nga mga balita out of town sa syudad sang Cadiz. Balita ni Aksyon Roger Gotib sa banwa sang Tuboso. Duha ka persona ginabdak. Ginabdak sang ginaligar man armado nga grupo ho, pero nakabalik na pasado las 8 kagabi kapulisan sang banwa sang Tuboso
naga-investigar sa sining informasyon nga ila nabaton. Samtang sa syudad sang Cadiz, sinigal nga pabulang ginraid sang kapulisan. Samtang sa balita sa syudad naman sang La Carlota, 43 anyos nga lalaki dakop sang kapulisan pinagi sa buy-bust operations. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. CantongNo Radio Philippine Standard Time, las 11:39 ang aton oras, mga detalye sa aton sinigin pang headlines. Karon lang dugay-dugay, mahina ang kalaban. Sa mga ka-aksyon tangayara na naka-tune in via Facebook page sang Aksyon Balita Banat Bulig sang Aksyon Radio Bacolod. Ina-welcome na namon kamo karon dugay-dugay ang inyo sininga pag-likes kag pag-share hatagan ta sang igtalupangod lakip ng mga mensahe kag ginpadala ninyo diri sa aton sininga pagpangalaga. Kag sa aton sininga website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton, welcome na diri sa inyo sininga palatuntunan. Sige, daligi lang kaya rin ang resulta sang unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Lunes, May 31, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 7 kag 14, liwat 7 and 14. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay Ayos, sige. Daligi lang kay para pang-plastar tanan ni, no? Standby anay sa aton sining mga kaaksyon, no? Daligid lang kay daw pilit pa siya. May lang pamati sa mga kaaksyon ta kay Vanessa Mayo, kay Emmanuel Morales, Virgie San Antonio Alpenda, kay Desi Mulate, Rhea Meladio, kag Homa Lumina. May lang pamati sa inyo dira, no? Kag kalakip man sa kay Lisa Montecastro. Hindi siya kay Lisa Montecastro, kay Eleanor Rigby Agravante, kay Arnel Po Disamparado, Connie Gremio Gilaran, sa kay John Vicente, Rochelle Evangelista, Junjun Mayordomo, and Venus Valenzuela Rayo, no? Kay Cory Vidaha, Martin Gonzales, April Banag, kag Cordova Ernesto, no? Cordoba Hamilo Ernesto. Hindi ko magkakuan kay Richel Bonilla. May lang pagpamati. Amor Malayang, Vanessa Mayo. Ara naman si John Vicente, no? May lang pagpamati John Vicente. Kay DC Mulate and Rochelle Evangelista, kay Venus Valenzuela Rio, no? Ara naman si Martin Gonzales, Rhea Meladio, Humalumina kag April Banaag. Ayos. Dagang salamat, no? Rex Cantong, mga kanton man yung imo ba ni Saman? Kanton niya ginakaon na, no? Ang kantong ti apelyido ina, no? Sige, daligid lang mga kaaksyon na standby sa aton sining panumbalik sa dili ginamang madugay. Mga kaaksyon sa aton sining sunod-sunod na nga mga balita sa dili ginamang madugay. Standby! Yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapya na
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:49 ang aton oras. Pabalik kita diri sa aton sining pangragad ang ining balita ng inyo ang masunod nga balita nga inyo sinima batian. Standby Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Ini may kang tanan sa Ditribayo ho. Amuning ang pinakabago kagarantisado epektibo pangontra sa kagaw mga kaaksyon no. Nagatrangkaso kabala nga may upod nga ubo kag palanakit sang lawas. Farmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:51 ng aton oras kadtuan tanang balita gikan sa aton sining patrol. Karon gali dugay-dugay may yara kitang ipakilala sa inyo ang MVIC Bacolod no? Isa ka iyan isang thematic enterprise. Karon lang dugay-dugay kag sa Congressman Alan Peter Cayetano mangin kaupod naman diri sa aton sining pagpangalagan. Kag sa later part karon ang broadcast naton upod ang Aksyon no Radyo Iloilo. Kanto ang tanay si Aksyon Alvin Graba, maki-update kita sining inkwentro to sa Buena Vista, Himamaylan. Nakilala na tong napatay nga miyembro sang NPA. Ginhingadla na sang katapo sang Philippine Army kag kapulisan naton, no? Kag Philippine Coast Guard nagahulat na lamang sang formal nga abiso gikan sa Regional IETF angot sa travel moratorium. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, nakilala na ining NPA nga napatay sa enkwentro tinilikdan nga simana sa sitio Bugo, Barangay Buena Vista sa siyudad sang Himamaylan. Ining inaway Aksyon Rex tunga sa tunga sang 94th Infantry Battalion kontra sa mga katapo sang New People's Army sa Idalom sang kilusang Rehiyon Negros, Cebu, Bohol kag Siquijor. Ining napatay nga NPA ginakilala kay Jose Encancion.
Jose Encancion alias Kariroy, diin ini siya ang nagapuyo man sa sitio Candiis, Barangay Buena Vista sa siyudad sang Himamaylan. Lapit lang to gali sa naengkwentuhan nila. O dara sa sitio Bugo, lapit lang, halos tinuparay lang sitio Aksyon Rex. Gani man. Now, sunod diri kay Philippine Army spokesperson sa 3rd Infantry Battalion, si Army Major Seron Pancito. Ining si Encancion Action Rex, positibo nga ginkilala sang iya man mismo pamilya apang masubo lang ugalin suro sa iya. Kasapyak sini nga nakilala, wala ni na-claim ang bangkay para dalon kun tani bara Action Rex ang ilang bangkay sining himata nila dito sa Candiis, bangod sunod diri kay Pansito ang ining napatay nga ang pamilya sang napatay nga new people sa army, wala sa pigado Action Rex, in short wala sa ikasarang sa pagpalubong, rason nga suno sa iya nga ang gobyerno, especially ang local government sa siyudad sang Himamaylan, amo gid lamang ang maghatag na sa nga desente nga lubong, pero ginahayo man sa mga Pero may claimant ng pamilya de? Yes, may claimant na? May claimant Action Rex, gin-claim na gin mismo sa pamilya nga ila ginahimata Action Rex. Ining si Jose Encancion, pamilya Encancion man Action Rex actually, ang nagpadulong dito sa mga katapos ang kapulisan, the same sa nag-confirm man sa katapo man sa Philippine Army. No, matabo diriya so kay Pansito, di kay kumuwala sang ikasarang ang pamilya, only ang local government unit sang Himamaylan amo ang magahatag sang formal kag disente nga lubong, pero gina-encourage gid nila Action Rex, ginahayo nila ang pamilya nga mag-attend sa lubong sa ining lubong sa karon wala pa natalana, pero gina-encourage nila dapat sa lubong ara gid Action Rex. May panawagan man karon ang mga katapo sa Philippine Army, sa New People's Army nga kabay pa nga si Encancion na ang katapusan nga mapatay sa engkwentro bangod sa ila sini nga banggianay. Ang matabo diri suno sa iya, dapat pumuloy manginbukas man ang ila sini nga pananawan sa sining eleksyon nga natabo sa engkwentro sa tunga sang 94th Infantry Battalion kag subong man sang New People's Army. Ari ang pahayag ni Major Pansito. Ang napatay doon sa Himamaylan ay si Jose Encancion. Kilala din siya sa alias na Kurikoy o kaya si Junjun. At ito naman ay positively identified sa mga kaanak niya. Siya ay taga-sitio Candiis, Barangay Buena Vista, Himamaylan City, Negros Occidental. So noong Mayo 28, hinanap natin yung pamilya. Kahit pa man pala bago natin sila nakaugnayan, ay alam na nila ang nangyari sa kanilang kamag-anak. Nakita na po ng pamilya yung kaanak nilang napatay po? Yes, noong May 29 pa ay nakita na nila ito. Pero hindi nila kinuha, siguro dahil sa lahat din sa buhay. Pero ang sa atin is the local government actually can come into the picture and will render the decent burial yung napatay na si Encancion at with the present na lang sa family. Baka may panawagan po kayo? Actually, Alvin, hindi pa ako itong ganitong uri ng pangyayari na kung saan ang fighter ng NPA basta-basta na lamang nila niliiwan at hindi man lang nila pinaparangalan. Sabi nga nila, actually, may mga tagapagsalita sila minsan na tinataas ang mga pangalan nito, pero hanggang sa salita lang saan yung gawa. Noong nirecruit nila ito, mga taong ito, is ganoon sila kaposikido, pero sa realidad, bakit nila wala man lang tulong ang kanilang hanay. Sinasabi nila na... John Rex, kabahin gid lamang ini sa pahayag ni Major Sinon Pansito. Sa dugang paginaton nga balita, ginahulat na lamang karon sa mga katapos ang Philippine Coast Guard, particular sa Bredcoport area, ang pagkakas ang travel moratorium nagikan mismo sang Regional IATF. Antes maghatag pahanugot ang katapos ang Philippine Coast Guard para makabiyahe na ining mga fast craft kag subong man ang mga pasahero. Sunod diri kay Philippine Coast Guard Commander sa Bredcoport nga si Chief Petty Officer
Louis Campanier nga sa karon wala kag hindi pa sila makahatag sa travel advisory not unless wala pa o kung nga may mabato na sila halimbawa sa abiso. Tiki, halos tanan ang Iloilo gahulat-hulat man to, ang Bacolod kag Negros Occidental gahulat man diri. Although nga may mga proposal tong Iloilo nga extend nila until June 15, way pa man galing feedback ang regional national IETF mo. Break action, direct sa mo man ang mention niya man kagina kay sunod diri kay Campanier. Actually, sir, hindi pa kita makahatag sa karon sang travel advisory kay may proposal pa tong extension. Di siling ko ati sige sir, hulat-hulaton ta lang ang travel advisory pero siling suno sa iya nga maybe this afternoon basi pa lamang makabato na sila sa nga abiso gikan sa regional IATF antes makahatag sang sining ginatawag ta nga travel advisory. Aray ang confirmation nagikan kay Chief Petty Officer Louis Campanier. Kung di man importanteng kantuhan nila tungkol sa pandemic, ay munong na sila balay. So kung importante kantuhan nila, ay importante kayo mo. Pero kung di importante yun, kung pandemic na, kung dito sa mga naton, mag-home quarantine ta, para may likawan tang virus. How about ang mga past crafter nagpabalo na sa imo sang ila travel intention? Ang aton mga past crop wala pa, kay mabalan pa lang nakaroon natin sa hapon kung magpagawa sang moratorium kung malitid na. Kung malitid ang moratorium, mga babayahin na sa past crop. Di na rin ang travel moratorium na, sir. Original ITF, sila man ang paggawa sang moratorium namang. Aksyon narek sa kabahin gid lamang ini sang pahayag ka confirmation nagikan man kay Campanier. Report nagikan sa patrol. Ang Aksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12 impontong aton oras. Sige, daligid lang sa mga kaaksyon ta kay kaupod ta diri subong si Mr. Christian Ayan Pristanyo ang MVIC Bacolod Simatic Enterprise, no? Kay sadtong last Friday, Biyernes, that was May 28, no? Nagpatigayon sang grand opening ang among kumbuyahan, no? Ang MVIC Bacolod. Sir, mayong aga and welcome diri sa Aksyon Radio Bacolod. Diri naman kita. MVIC Bacolod tanay, mayong aga, sir. Good morning, Aksyon Rex. Itumok, sir. Itumok. Nan. Good morning, Aksyon Rex, and good morning sa mga gapalamati. Okay, ano ang MVIC Bacolod nag-grand opening kamo o sang last Friday? Pwede mo kita masugiran, sir? Yes, Aksyon Rex, atong Friday nag-open kita na blessing kag nag-ribbon cutting. Naka-attend dito si aton chief sa LTO chief si Ruben Tampos. Kag naka-attend man ng aton Highway Patrol Group, no? Ang gahead sina si Major Robilito Mariano. Naimbitar taman si Mayor galing sa kasakoon niya napadalay at least si Honorable Bart Orola. Tumanto si Councilor Bart Orola. Yes, so kanugon Action Next why kaya kalusot sa atong nga programa. Kay sadtong Friday pagkatapos na di program may mga hilikuton pa kita diri sa station nga hindi taman mapaiway, sir. Sige lang, at least na dayon ang inauguration ka grand opening sang MBIC. Nabusog man sila, sir? Hindi, nabusog sa paglantaw, no? Sa mga equipments. Given, no, may pagkaon, no? Natural na busog. Pero nabusog yun sila kay sa impormasyon, kay naka-demo kita, naka-open forum ang kita. So, sa demo, nakitaan nila ang proseso. Ang salakyan yung nakasulod, ginagi sa stage 1, ipakita ang emission testing, ang pagpalibot nga test, tapos pagpasaka sang hood, tanaw tanan, pagpasaka sang salakyan, under chassis, gintanaw man tanan. So, nalingaw. Kita kabilugan, no? Nalingaw sila kay ti
id-id bala. Id-id. So, dako ang bintaha sa mga owners nga na-inspect sa maayo. So, that stage 1, amo na siyang, kumbaga, mandatory. So, pagpanawag sina, gimpadlaga naman sa stage 2. Tining stage 2 kag stage 3 yan, mandatory ni siya. Pero importante man. So, diri nilang ipakita nga nag-speed test ang salakyan. Ginapadlaga na siya Aksyon Rex sa roller. Ang aton nga salakyan. Madlaga na siya 20 kilometers per hour. Tapos tanawon na nila kay may arab la iban Aksyon Rex nga salakyan kung padlaganon mo gamuamo na Gaisi-isi. Gaisi-isi. Oo. Ibot sulingon na hindi balansyado ang guma. So dira mismo. May something may diferensya sa mga bolt siya dira or so ma-check nato ng dapat ma-check gid sa iya. So speed test kagang side slip nang tawag sina makitaan. Pagkasunod sina makitaan man da ang brake test padlaganon ng salakyan tapos paprinohon gulpi. So, makita ang importansya ya sina. Kung actually, Aksyon Rex kung kakita kada sa dala ng mga jeep, kag ibang mga sakyan mo, kisa magbumbas la, kaduha, katatlo, para lang magprino. Sa brake nila bla? So, importante gini nga ma-check ang brakes naton. So, ga-enjoy to sila nga mo, kanami nga, gidid, gapamangkot kito si Major Mariano kung anong advantage ng kada stage. So at least na-appreciate nila bala. Pati nakita nila sa stage 3, ginatanaw ang suga. So inspektanan ng suga nga dandi. Kung gabi miyara buron, miyara bulag, mayo gina kung ma-inspection niya sa mo. Miyara man sobra kasilaw, Aksyon Rex. Amo pagid na. So amo nang namin kag pati sound, ginatakos man sang may computer ang kagahuron sang makina, ang kagahuron sang busina, pati sa tambutso. So shout out da sa mga motor bla Aksyon Rex nga mga gahod, wala pa. Pag pangapi mo paglabay nila, ang kape mo dumaula. Damatilwaan ka pa, kibot ka na lang gulpi lang. So, para sa ila, this is non-mandatory. Pero do abiso man bala, nga gamay nga konsiderasyon Aksyon Rex sa mga pumuluyo kagang gagamit man sang dalan, nga kung magpa-test ka mo, hindi man kamo kapasar sina rehistrohon man kamo gyapon sang LTO, pero inyo responsibilidad. So amo na siyang advantage diri sa aton kung magpa-test kita. Check antes kadto sa LTO para nga sigurado. Pila gani sa rangaton sini nga presyo sa emission kag full inspection? Sa liwat, so ang aton light vehicles is 672 pesos. Ang motorcycle naton is 560 pesos. Kag ang mga jeeps, may pila na ka jeeps nga nagpa-test sa amon, pasado man Aksyon Rex, 336 pesos lang. Kag in kaso nga hindi sila kapasar sa emission, kag sa physical check, pwede man sila gyapon kabalik para iparetest. Pakaiuto nila kung anong na diferensya pagbalik, free retest. So, amo na. Damo ga pamangkot na rin anong schedule ta na da gani da sir may ano nga mga inadlaw na da? Bale, it's Monday to Saturday. Kay kalabanan, way kabalo. Full ni from 8 to 5? Yes, 8 to 5 ni siya Aksyon Rex. Kaya tigin open namon sa Bado. Kay kabalo kita Monday to Friday. May ara yung mga pumuluyo nga sako sa ila obra. So, ang Saturday open para sa ila. Pahingagaw sa ilang mga salakyan. Finally, din ganini makita ng VIC Bacolod. Sir, kay kadamo pagid sang way na kahisayod bla kung din makitaan siya kung within sa city lang ni. Actually, within sa city siya. Dra sa may reclamation din ganini, sir. Rakita sa Breadco Port 3 sa iSecure Building. Warehouse number 20 to 21. Ang inyong entrance, hindi nyo pagproblemahan kay pagsulod nyo na, i-reimburse naton. So, nakatipid man kamuda.
So, sa dugang nga detalye, pwede nyo ni matanaw ang MVIC Bacolod Sa aton- Facebook? Yes, sa Facebook. MVIC Bacolod. MVIC Bacolod sa Facebook page. Kaya makita ninyo na ang MVIC. Yes, kung mag-chat ka mo, ako mismo ang masabat. Gabalos. Basta kung magsiling ka mong, where you, sir? Where na yo? Makofi lang na. No? Kaloy, Sa MVIC. Kaloy, ano pa man sa'yo nag-text muna. Pero sige lang din nga ton sir, MVIC Bacolod para sa partner ninyo, ilabi na sa mga parehestro, kadto lang kamudra sa MVIC, no? Tultulon, hapos tultulon na. Dra lang ka sa may reclamation, no? Sa Breadcoat 3. Ara lang dra sa may likod nga portion, no? Pagitaon nyo lang dagay makita nyo man na may ngalan man kamudra May sa signages kita. Hindi man sila magtalang. Sige sir, thank you gid, salamat gid sa imo sining tiyempo. Dason nga may nadlaw, basi may maninog palimton pagid si Sir Pistanyo parte sa MVIC Bacolod sa Sematic Enterprises, no? Salamat gid sir. Okay, salamat man Aksyon Rex. Salamat sa gapalamati. Okay, thank you gid. Sir Mr. Ayan Pistanyo, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:09 at oras diri sa aton sining pagpangalagad. Katuantang balita, dugang sa aton sining mga action reporters, naka-standby si Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa ginaligar sex scandal sa social development pag-ausisaon sang komitiba ni Councilor Al Victor Espino ang ining bagay, no? Yaring kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Sa detalye sining balita, Aksyon Art. Aksyon Rex na talala na magpatigayon sa investigation ang committee ni Councilor Al Victor Espino bilang Chairman Committee on Police Matter, no, diri sa siyudad sa Bacolod regarding sining isa ka controversy na naman nga nagtuhaw dira sa area sa Social Development Center sa Bacolod City kung madumduman kay may baruan sa atong mag-aksyon dira na pamtang, no, sa kilid sa BCPO. Now, sunod diri sa kay Councilor Al Victor Espino, may isa ka concerned citizen na actually nagpadala sa iya sa litrato regarding sa ilang nagkuha dira sa mismo posibleng palapta ini sa mga kabataan na may cellphone na sa sulod na mismo amon yung mga CICL Children in Conflict with the Law na dira karon nagatiner sa Social Development Center. Sino mga ginihimo sa kabataan nga hindi kidya dapat bangod gati may ara sa hindi maayo na mga action Rex o kung hilikoton. Kaya mo na gani sila gusto ko ni baluhon kung lalo ang status ng SDC kay ang pag-intindi ni Santo na dapat may separate na facility nga pantangan sang babayi kag mga kalalakinan, male and female nga mga minors kay sila amoy ni mga kabataan nga ginatiwaan kung tani nga may ara sa renewal o kung ba pagbagos kaugalingon nila especially ini sila may ganatubang na mga kaso hindi na mapasakaan bangol sa ila sining edad. Di sila sa konsehal itapyan man diri ang opisina ni Councilor Anne-Marie Palermo agad na matagal sa nagiging pag-akto kasi hindi tayo pwede na pabayaan pag nag-reflect ini sa pangkabilugan sa sitwasyon dira sa SDC. Yari si Councilor Al Victor Espino. Actually, nakadangat sila sa opisina ko. Ginsend sa isa man ka-concerned citizen. No? Okay. As a matter of fact, ginsend sa ako ng picture. Although I understand may video pag-iganit kung sino nga natabo dito sa atong nga mga children in conflict with the law. No, that's why ang akong committee was brought up. So, we are on the process of investigating or getting to the bottom of this. Now, as a matter of fact, gusto makonsulta mo kung Councilor Anne-Marie Palermo, who is the chairman on social welfare. So, kay under ni siya committee ang ini. Ang ako niya ang sa police nga aspect or law enforcement aspect. We do not want to send
a wrong signal to our people that the SDC or the Social Development Center is a facility that is serving the purpose of containing our children in conflict with the law, no? Or ini nga mga persona are minors who cannot be tried in the regular courts because of their age, no? So and this is a wrong signal because nga ginapagustuhan ng sa ano katabo sa dumduman ko sa una action art nga ang ini nga mga kabataan ang facility are separate, no? Separate ang female kag ang male na sa palayag ni Councilor Al Victor Espino. So nakuntani ko na ano mga outcome kaya ano nga magtuan sa gilayon ini nga problema dira sa bahin sang SDC. Ang Aksyon ay tayo hupo na sa balita o sa Aksyon sa lokal na Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kay Aksyon Art Ihopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa Inuantang Kapitolyo Provincial, standby sa aton sining interview po ng mother units nato ng DZRH, no? Kay Congressman Alan Peter Cayetano. Kadtuan tanay si Aksyon Marlon Hinovia Municipal Hall sang Isabela kag Tubuso, umpisa subong adlaw tubtub Hunyo 2 lockdown, no? Yaring kaundan sang report ni Aksyon Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Okay. Go ahead. Aksyon Rex, duha karon ka mga munisipalidad diri sa Negros Occidental ang ginpaidalom sa lockdown sa sunod sang tatlo ka adlaw karati tubtob ini Hunyo 2 man sang pag damo naman sang kaso sang COVID-19 nasa din kalabanan diri mga empleyado man assigned sa among munisipyo. Ang banwa sang Tubuso again pahibalo nagligap pang adlaw ni Mayor Richard Hauhoko nga ang municipal hall pati diri ang accounting department umpisa sa pag sira temporaryo umpisa sa mga adlaw Lunes tungod sa accounting department hambal sa alkalde mayara sang pila ka mga personnel ang ginkuhaan sang swab test kay pati sila ang close contact sa mga una nga nagpositibo. Ang uli ito nga nagpositive sa record sa alkalde nagapakita nga may 35 anyos babayi taga barangay San Jose local transmission, may araman 56 anyos babayi barangay San Jose local transmission man. Ang katatlo dari among 33 anyos babayi man nga taga barangay General Luna local stranded individual kon LSI halin sa probinsya sang Cebu. Ang sabahay naman sang banwa sang Isabela may ginpagwa man nga advisory ang ilas di alkalde Mayor Irene Montilla nga nagapedalo man sa lockdown sa munisipyo umpisa man subong maamo sila kalawigon sa banwa sang Tubuso 31 tubtob June to Aksyon Rex kay sa Isabela kaya rin apat ka bago nga mga kaso nga ilas rin na record ang duha municipal employees assigned sa Office of the Municipal Planning and Development Coordinator, ang isa ara sa Office of the Municipal Social Welfare and Development, isa empleyado DepEd ara assigned sa Isabela National High School. Ang isa naman, isa ka empleyado sa bahin sang Commission on Election. Pero may ara sang paglaro ang alkalde nga ang office work kag transaction sa mga masunod ka mga taratapan ang magapadayon ni Aksyon Rex po silingon hindi ni sakop sang lockdown. Municipal Health Office kay pati importante ila sa mga personal dapat sige serbisyo. LDRRMO, ang Bureau of Fire Protection, ang Office of the General Services, ang Municipal Engineer, ang cemetery, ang opisina sa cemetery, ang slaughterhouse, public market, ang BIR, Post Office, DTI, for Peace, pating kalahi, CIDDS, ang Crisis Center, ang DILG, kag ang Traffic
enforcement. So muna, hasta sa Hunyo 2, porti depende pa rin. Basi kung way man kita pangayo, basi kung magduga pa kita mga kaso, depende ni sa desisyon sa sining duha mga alkalde. Dari sa may Kapitolyo Provincia, medyo sako-sako gawa aksorek si Governor Bonga Lacson Damo sa mga appointment. Gani, Lunes pa man lang. Lunes pa man subong eh. Yes, ganang subong. Pero natinguan nga mga istorya nga mga katapo dari sa media, si Vice Governor Jeffrey Ferrer, kay ginamo aksorek sa mga tao gyapon, tigulan rin sa Bacolod City, nagpamangkot kung bala may mga tarpulin gyapon mo, nga ara gyapon, way gyapon makakas, inang tarpulin bala nga Albi, kag Jeffrey Ferrer. Subong adlaw, luyag larohon sa nga vice-alkalde, nga vice-gobernador, ay ang report nga kuno mapapili siya sa isang posisyon sa Bacolod City. Ambal sang Vice Governor toldokan nyo na ina, why na ina, kay tapos na sunrex ang pitsa nga sa diin pwede makasaylo registration sa Bacolod ang luyag pagpapili. 1 year residence dapat mo. Ang eleksyon ng sang Vice Governor May 9, 2022. Subong May 41 na kita. So ay na tsansa kay dapat abi nga katapusan ko tadi nga petsa nga magparehistro ang luyag mapapili sa syudad sa Bacolod para makuha ang 1 year residency sang May 8 o kon May 9 mismo. So bahay na dulaon yun na ang inang mga report kinabapon yung pagpapili sang Vice Governor sa syudad sa Bacolod ay na Aksyon Rex dula kay Paul Ducan na ina. Ang Aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon mga Rod Hinubaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:20 ng aton oras. Sige, daligid lang pagkatapos ini matagtanay pila ka mga commercials, then balikan ko kamo mga kaaksyon upod kay Lone District of Antique Congresswoman kag Deputy Speaker of the House ini, no? Si Loren Legarda, ang former senator sang pungsod Pilipinas, no? Daligid lang mahatagtanay commercials, balik lang kita sa diligid lamang madugay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:22 ang aton oras, 12:22 na mga kaaksyon. Katuan tanay ang aton sining kongresista gikan sa unang district sang Antique, no? Deputy Speaker of the House si former Senator Loren Legarda. Kaupod ang DZRH Manila, ang aton sining mother station, no? Hibaloon tanay, mangisayod ta mga kaaksyon, standby. Samantala, kasama natin si Senator Loren Legarda, ang House Deputy Speaker mula po sa Lone District ng Antique. Magandang may butag, may nga aga, Senator.
Yung tanan, maayong buntag at magandang umaga sa buong Pilipinas. Bumabati po ko sa inyo ngayong Lunes na ito. At tama po kayo, kailangan ay paigtingin ang ating pagsunod sa mga health protocols po. Oo. Ay huwag magpalubay. Huwag po tayong tayong magpasaway dahil yung pagtaas po, lalo na po sa NCR, hindi naman po nagbabago ang virus mula po nung 2020, nandyan po yun. Minsan bumababa, ibig sabihin sumusunod po tayo. Pag tumataas, nagtatanggal ng mask. Yun nga eh. Tataas, nagbubukas ang bibig at sabay-sabay kumain na hindi natin alam kung tayo'y tested or hindi tayo nagdidistansya or baka naman hindi nag-uugas ng kamay. Yun. Oo. Sabi nga doon sa survey, Sen, 79% ng mga Pilipino naniniwalang yung violation sa mga health protocol ang dahilan ng pagtaas ng kaso. Sen, doon nga, binabanggit ko nga kanina kay Yusek Epimaco Dinsing, mga mayor mismo violator. Gawa lang yan ang kalaban namin sa politika. Yun ho, natumba yung balita kanina bago mo ako na-interview. Ano naman yun? Iba yun sa ang lugar nga yun, Cagayan yun. Pero yung naunang yung binabanggit ko kay Yusek Dinsing, sa ano yun, Konsolasyon, Vice Mayor ng Konsolasyon Cebu, yung party ginawa nila sa isang beach sa Lapu-Lapu City. I see. Oo. Alam nyo, talagang dapat tayo magsakripisyo bilang mga elected leaders ng ating bansa. Ang aking mamumungkahi po, at ito po ang aking mga salita palagi sa 18 mayors ng Antique, dahil 18 municipalities kami. Sakripisyo, yung mga pag-good time, yung mga pamista, yung mga paparty, yan po ay magagawa natin panghabang buhay. Ngayon pong tayo'y may gera laban sa isang kalabang hindi natin kilala o kilala natin ang pangalan niya pero hindi po natin nakikita. Ito po yung pinakamahirap na gera sa buhay natin. Ibig sabihin po ay kailangan alisto, suporta sa isa't isa, kooperasyon, hindi pa sa gera. Bawal ang pasaway. Kung may pasaway, matatalo tayo sa kalaban. Kaya tuwing araw na may tumataas ang kaso ng mga nagkaka-COVID, ibig sabihin, meron nagpabaya. Ano pong dapat gawin? Number 1, mag-face mask po. Number 2, mag-face shield kung kaya. Number 3, magdistansya. Ilan ba ang hilo ang dapat? 2 meters ba o higit pa? Depende yan sa sitwasyon kung kayo'y nasa opisina, kung enclosed na may air conditioning, or kung enclosed pero walang aircon, na walang ventilation, at kung outdoor. So hindi po ako ang IATF na maghuhusga na ilang metro po ang distansya, pero ang distancing from 2 meters or more. Ako, nung may nakasama akong bagong tested na weekend, babanggitin ko na, si Karen Davila. Maski bagong tested si Karen at negative. Sabi ko, nako, 10 meters apart. Sabi niya, hindi 10 20 meters yan outdoor kami. Sabi ko, buti na yung sigurado. Tapos, sabi niya, tanggalin mo ang mask dahil may tinatanong siya sa akin. Tinanggal ko yung mask pero 20 meters apart, pero nakatalikod ako. Sabi niya, ba't ka nakatalikod sa akin? Baka lumipad ang ubi. Nagbibiro lang ako sa kanya. Pero, para lang i-stress ang point na minsan OA ako. Sabi na, OA ka naman. Matalikod ka pa. Sabi ko, hindi. Bawat tanggal ng mask na buka ang bibig, malay mo. Tapos, may nakita akong isang staff ko, nakamask, pero linalabas ang ilong. Sabi ko, saan napasok ang COVID sa ilong mo? Yung konting paglabag, ay papasok ang kalaban. Actually, para daw kaming siraulo, mag-isa lang naman ako dito sa booth, ba't daw ako naka-face mask? Hindi po May mga pumapasok po para mag-abot ng update, mag-abot ng script, mag-abot ng kung ano mga pwedeng breaking development. Kaya ho kami naka-face mask. Mag-isa ako sa loob ng booth, pero marami hong staff na nasa labas lamang ho ng nasa labas lang ng booth na nandun ho yung newsroom. Okay. Yang booth na yan, ay nako, halos lumaki na ako dyan sa staff nyo. Palagi ako nandyan taon-taon pag-anibersaryo. Yes. Ay
kulob yan kulob na kulob. Correct. So kulob yan. Kulob din yung kalaban dyan. Kaya importante. Saka alam nyo, magpumasok man ng 1 minuto, magbigay ng hard copy na script kung ano man, o kape mo, kung ano man, ay, kung hindi nakamask yun, sabi mo na magbuka lang ng bibig ng 1 segundo, lalabas ang kalaban. Kaya nga Hindi nga natin alam kung paano ubakto yung kalaban na yan eh. So bak tayo magpapalubay. Kailangan, dahil hindi natin ang ugali ng kalaban at kung gaano siyang kaliit na hindi natin nakikita, ay OA tayo. OA ka. OA din ako. Ako tumatalikod pag tatanggalin niyo mas yung Okay. Kung ganun. Tapos, yung sa isang kamag-anak ko nga na COVID, naka-lockdown sa bahay sa kanyang kwarto ng 1 taon. Sila mag-asawang 80 plus years old na COVID. Dahil? Alam mo bakit? Kasambahay. Alam mo bakit? Kasambahay. Kasi yung kasambahay naka-lockdown din. O bakit? May isa silang kasama, I think yung nagmamaneho, na naka-lockdown ay doktor pa ang magulang nito. Kaya sabi, napaka-stricto kasi may comorbidity sila, 80 plus. Pero, bakit? Promise daw, naka-lockdown 1 taon. So, kung paano? Hindi man lilipad yan sa inyong bintana. Yung pala, no nagka-COVID na sila sa buong bahay, umamin na yung nagmamaneho. Sabi, minsan lang naman, sa kapitbahay, minsan lang naman, kumain ako, nagtanggal lang. Nagbaba ng guard. Ay, susme. Ito lang. Nakipagkwentuhan lang naman ako. Sandali lang naman, sumubo lang naman. Sen, teka muna ha. Last day ngayon ng umiiral na protocol dito sa NCR Plus. Anong feel nyo? Dapat bang ibabanat natin? Magluwag na tayo from GCQ? Alam nyo, COVID is here to stay. At hurt ng ekonomiya natin. Masyado nang nahihirapan ang mga, lalo na informal sector, sa kawalan ng kabuhayan. Okay lang, sige, pero dapat nga sundin ang protocol. Kasi nakikita nyo, sa mga household, hindi na barangay, household, na talagang sumusunod ng protocol, ng mask, ng face shield, ng paghugas ng kamay ng madalas, ng may sabon at tubig, or alcohol o alcohol. At saka may distansya at huwag magpapasaway, huwag magsinungaling. Ganun. Ay, hindi magkaka-COVID maski na ilit at luwagan ang Kaya, sana pagalingan ng barangay, pagalingan ng purok, kung sino talaga ang mga susunod sa ating mga health protocols. Pero nakakatawa yung gagawin kong example yan na mag-isa sa booth, nakamask. Tama. Kasi may 1 minutong pumapasok ay delikado kung mapusbitan ng kalaban. Senator? At huwag niyo kalimutan, para makatulong ay magtanim ng gulay, dahil yung green leafy vegetables po ay nagpapalakas ng ating pulmon, ng ating immune system. Magtanim ng kalamansi, at yan, magkalamansi juice, kung kaya magtanim ng Philippine lemon, magtanim po at ilagay sa mainit na tubig, at mag-imbak ng tubig para magpang-ugas ng kamay. Ayan. Yan ang aking mga alituntunin sa araw na to, sa Lunes na ito. At mag-ingat po kayo nila Malu, Angelo, ay kailangan lahat kayo dyan. Mag-ingat dahil kulob yung lugar. Kaya lalong mag-ingat sa mga kulob, yung enclosed places na tinatawag. Salamat, Sen. Thank you. Maraming salamat po. Magandang umaga. Thank you very much, Angelo. Mayad nga aga, kaya yung matanan, duro, gito salamat. Amping, Sen, ha? Si House Deputy Speaker mula po sa Lone District ng Antique, Senator Loren Legardas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad na batian si Senator o former Senator kag Lone District Congresswoman Loren Legarda, DZRH Manila ang nag-interview. No? Sige, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:32 ang aton oras. Ang ining bahin builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Santon Plus Herbal Capsule or Santon Plus Herbal Soap, mga kaaksyon ng pampakinis, pampaputi sang aton nga kutis, no? Mga balita nga una nabatian,
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan. Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan. Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office may kantanan sa sining mando ni Colonel Palge nga hugot nga ipatuman ang pagpangdakop sang bulang kagiban pa nga mga illegal nga sugal kalakip man nini may panumdum sa kapulisan no nga likawan ang pagpang-hold up no kag kaso nga COVID-19 sa Nokpo nagdangat na sa 133 27 diri ang aktibo. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Bri. Di na pa kuan karon na pahugot ang pagpanakop sa mga kauturan naton nga nag-engage gihapon sa mass gathering kaangay sining pagpatigayon sang bulang sang illegal nga panahod diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ini ang mando karon ni Police Colonel Romy Palge, ang Director sa Negros Occidental Police Provincial Office. Kasunod man sang mando gikan kay Presidente Rodrigo Duterte nga ang mass gathering dapat ini dulaon gid sa padayon nga pagdamo gihapon sining COVID-19 cases sa Pilipinas. So diri sa Negros Occidental, sunod pa diri sa spokesperson nga amo ya si Police Lieutenant Abigail Dinasco, ang mga police stations, ang mga kapulisan ginataga na gilayon sang direktiba nga dapat sirisuhon ang pagpangdakop sa mga nagapatigayon sang mass gathering. Kag pila na ka simana man ang nakaligad nga wala untat gid man ang dinakpanay diri sa probinsya sang Negros Occidental. Angot sini ang pinakabag-o amo to nagluntad nga pagkadakop sang isa ka barangay tanod kag pila kay banta didto sa syudad sang Kabankalan nga pinagapatigayon iya sang bulang sa bisan di na lang hilit nga lugar. Ang mass gathering daw So, yun sir, no? All the illegal activities natin, especially those activities from our chief PNP na ginasir, from illegal na uusin lahat ng mga ganong klaseng activities. So, they will see a lot of violations, sir. Bukod pa sa mass gathering, and if the activity is illegal, then kailangan po nilang managot. We are very strict regarding those matters, no? Na huhulihin talaga natin yan. Oo, illegal gambling, illegal cockfighting, and nakapag-violate pa sila sa mass gathering. And bukod pa po doon, mananagot din ang kanilang barangay captain. So, we are implementing those things since it is the command of our acknowledged President Rodrigo Duterte. Ang ginagawa naman po ng kapulisan is to follow to our President's command. Tapos ibinababa po yun sa region down to the province level and then itin municipal police station. Ang ibang gikan nga balita gikan sa Nokpo, si Police Colonel Romy Palge nagapahanumdum gid sa mga kapulisan nga likawan sang paghimo sa mga makahas nga bagay kaangay sa pagbayular sa ila sining rules and regulations bilang pulis. Ini kasunod sa nagaluntad nga pagpanghold up sa isa ka pulis dito sa Luzon area pinalikdan nga simana. But according diri kay Nokpo spokesperson, Police Lieutenant Abigail Dinasco, so far ang Negros Occidental way pagidman sang pulis nga nagpang-hold up o kung naghimo sang pila ka kalakasan nga makahatag sang kahuy-anan sa ila sining hanay. So kung madakpan dira o naghimo sining kaangay nga butang, ati tahin gyapon ini sa internal cleansing ang patigayonon agad nga hindi nila pagsigihon ang ini nga mga bagay-bagay. Yari si Donasco angon sini. Sa illegal na sugal. Oo. And as of now, we are really hoping na dahil masasama po talaga yan sa internal cleansing ng ating galang-galang na chief PNP o na papaligtas niyan kahit saan man na lugar.
especially po dito sa Negros. Yan po ay pag-iiskisa ng ating PG. And kung sakaling yun po ay mapait na ipagpatupad, no, Sir Brian, no? Hindi pa nagkukulang ang ating PG, nag-iikot, sa ginagawa niya yung trabaho niya, and nagre-remind, no, especially sa mga kapulisan natin, when we go to the stations, yun po nagre-remind na kinakausap na yun, do not engage in illegal activities kasi nga po tayo ay pulis. And mas malaki po ang parusa ang makukuha kung yun na po ang tagapagpatupad ng batas, which is ang pulis ay yun, nagawa ng hindi mabuti o nakasasama. Ang palayag di nonas ko angot sining. Papunan tayo bang nga balita kangay sining pag-check natin sa aktibo sining COVID-19 sa Nokpo. As pagid ang ginmuno ko kay na sa meeting nga iskalanting may ara sang shooting incident sa latong Nokpo sa butang na sa babaw dapat kuan gali ato Bago City ato Aksyon next, no? Oo. So, motor na pinakita natin sa spot abi. So, ara na tanana kay Papang Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Nokpo. Aksyon Brian mo na report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon. Red. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May tisiya naihok kulang balangi mo sining lawas ang vitamin C. Kinanglan mag may TC alkaline base nga vitamin C. Tumaron ta adlaw at sining produkto Santon Plus Herbal Coffee Mix ginarekomenda ta sa inyo 100%. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod Ayos, mayo lang ang pagpamati kay Jesse Halandoon, dira sa Lizares Avenue, mayo lang ang pagpamati, no? Kay Yorb Quiniol, dira sa Kingdom of Saudi Arabia, and sa kay Neil Brian Balues, mayo lang ang pagpamati, kay Kagawad Orlando Balues, dira sa Barangay Gintubhan, Isabela. Halin sa kay Neil Brian Balues ang pagpanamyaw. Taning STL on taton man. Siling ni Winston Goles, no? Sige. Kay Ana Senoro, may lang ang pagpamati, Ana. Ready Recafort, sang OTTJ, may lang ang pagpamati. And Baryuga Ray, may lang ang pagpamati, no? Okay, nag-monitor siya subong. Si Michael John P. Season sa Chato Ilisi, Paranaque, may lang ang pagpamati dira, no? Si Michael John P. Season. Kay Ronnie Mananghaya dira sa Hope of Saudi Arabia, may lang ang pagpamati, halong kita permi. Dapat gid sir, no? Ronnie Mananghaya. And sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang ang pagpamati, grit lang sa kay Los Gostilo sa may Manila City, kag Roslinde Bison sa Calatrava, San Carlos, Cagol, Penda family sa Cantoray, si Palay ga pamati gid subong, no? Salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Ninita Arroyo Mahano dira sa Kabangkalan, may lang pagpamati. Paul Spot the third, ga lantaw siya kay Paul Spot the third, no? Siling ni ng Stila Villalona, base toyo nila ibaligya sa bagong mapalubong nga mga pansyon, no? Ginapacheck ta na sa aton sining patrol, no? Karon sapon siguro madalan na ni Aksyon Alvin Graba kay actually may nagtandog sang parte sa mga pansyon sa Bacolod Cemetery, ginabungkal kag wala na tulan. Gali ka, base pati nga amon ginhilat na halintan man o nag-transfer namon ina sa Roslon sa June 20, lubong pasang duwa kay nablos damo na nga pansyon ang ginabre, wala na tulan, tani makadtuan man sang reporter. Actually nakakuan na nakaset na kay Aksyon Alvin Graba karon sa hapon, no? Di tama insidya kay way na ginapalub nga nabot nga nagkalatabo pa na dating caretaker sang Burgos Public Cemetery, amo na dang dapat gid nga magsabat, no? Kay Cherek Eric Rojo Asiado, may lang pagpamati, monitor sa Quezon City, Manila, no? Liog lang tamiyaw sa taga Poroca Bunga Villa, Barangay Pandanon, Silos, Morsia. Ayos mayara Eric Rojo Noel Amar, great lang ang kumpare ko si Rex si Bowie Julinggo kag Rene Boy Alunan kag sa ako ni nablos nga si Taboy Darla, may lang ang pagpamati kay Noel Amar, nagalin ang pagpanamyaw. Ayos. Sir Winston Goles, may lang ang pagpamati, Winston Goles, no? Ayos. Melchorita Ferrer, may lang ang pagpamati, no? Noel Amar sa kay Vanessa Mayo, Jinky Dilagdaon, John Season, Bea Jonathan kag Dennis Roma. Halin sa kay Noel Amar ang pagpanamyaw. Okay. Dari pagid sa ibabaw nga portion kay Richard Dait Pachico, may lang nga pagpamati dira sa inyo balay, no? Richard Dait Pachico sa kay Joval Trinidad sa Kabangkalan, may lang ang pagpamati, Joval Trinidad, no? Okay. Sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang ang pag-monitor. Pelton Lipora sa Pasay City, may lang ang pagpamati. Jocelyn Libon Dispoho, Sherilyn Oro Javier, ga-monitor man, no? John Resisio, may lang ang pagpamati. Junel Halurena, may lang ang pag-monitor, no? And
si Alex Montesa, tamiyaw lang si Vanessa Mayo, Mrs. Alvarez sang Barangay Tangob, Ma'am Jinky, kag pamilya Dilagdaon, apil sang Pandanon, Silos, DSB, Pandanon DSB. Okay. Salamat gida, Alex Montesa. Kay kagawa dimbong Jo Campo, may lang pagpamati, kagawa dimbong Jo Campo, no? Kay Kativer, may lang pag-monitor, no? Kag sa pamilya Sornito, sang Barangay San Juan, Pontevedra, kag pamilya Caballero, sang Barangay Pahilangga, kag Barangay Tagda, Hinigaran. Halin sa kay Alex Montesa. Ayos, why na? Tudas na ang sa ibabaw nga portion, no? Sa ilota diyan sa Dalomba, siguro may nabilin patadriblo nga talamyawon. Kay Rinan Lindayaw, may lang pagpamati, RH 46 sa Rexbo, grabe. From Quezon City. Pamilya Lindayaw, dira sa Sitio Hulugon, Barangay Karulan, Kabangkalan, happy lunch lang dira. Thank you, Gid, sa kay Rinan Lindayaw, no? Thank you, Gid. Kay Mike Jan Seba, Mike Jan Samuldes Seba, may nood to Aksyon Rex niyaga tagrit ko lang happy. Happy birthday kay Inday Raiza. Raiza mi panagiton dira sa Moises Padilla. Salamat ga pamati always sa Aksyon Radio. Salamat gid Mike Jan Seba, no? Happy birthday kay Inday Raiza mi panagiton, no? Ayos. Sige. Ang iban sini, depende na kung maka-message pa sila no, kaya nawala ng message nila. Sige, salamat gid sa inyo sila nga pagpakigupod, standby anay, dali gid lang kay matagtapila ka mga commercials, dugay-dugay balikan ko kamo mga kaaksyon. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo,
Ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik na diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:56 ang aton oras. Life extension vitamin D3 anay ang aton sining tumaron.
Kadtuan tanay balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update kita sa sining kasong WCPD hindi na mag-intra pa sa investigasyon sa aligasyon nga sex scandal dira natabo sa sulod sa IDC bla. Pero may-intra lang sila kung pangayoon ang bulig nila. We have Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Sa detalye, Aksyon Eric? Yes, Aksyon Rex, good morning and yes. happy Monday's Day, no? Well, Monday pro Monday, do ano? Do 31 gid eh. Gani man, 31, oo. Amo ni ang Was pang one. start sa ato sila new life, no? Start sa new life daw tiyo ba? Sige lang pala pa. Sige lang. Kulinga mo bla. Oo. Dapat maging positive ka, no? Hindi sa COVID, kundi sa kayuhan. Sa kayuhan. Na magabot, no? Tiway kita na. Ara na gani. Ulat na pala. Sige pala dali. Wala kung dali ka na si Demarni, no? Budlay na. Ha? Budlay na. Budlay. Si Demarni, hindi kita niya budlay palapitan, Budlay. Ayaw na. Budlay gina kayo ma-charge sa imo mo. Ati, mo mo lagi ako. Pero kung why charge, okay lang. Purma. Alam mo na siyang pabayaron mo. Gani Siyempre, man. advance lang. Oo. Pag may time, uli-ulian lang, no? Gani man. Si Sir Joseph Chowag, monitor pa? Para siguro, pag-monitor pa siguro, Oo, pa siguro. Sila ni Manuel ko na. Sila ni Sir Manuel ko? Sila ni Engineer Arthur Normandia. Harap na sila. Si Cap Chad kay si Kagawa Jopre, daraman. Ga-monitor man sila? Oo, daw sila ga-pabatsag eh. Ayo di purma. Monitor pag may time, no? Oo, time na monitor na kamo, no? Parang, miss call sa akon niyo. Gano? Miss call sa akon si Boss Joseph Chua. Good. Thank you, Gid Sara. Boss, may kita da? Nara, paputos ko lang. Ayo di purma. Hindi na, boss, pang duwa-duwa, no? Ipadala ng pinotos mo, no? Tinalo ning WCPD na hindi. Ang WCPD, hindi na mag-intra kung hindi na magsausawa. Sa issue pala sa sex video na sa sa may STC da. Alam sa likod nila, no? Actually, nagligad pa man ng ina ko katuig na. Ligad pa na. Galing kay nakibot lang ang WCPD nga nagwa na kang karon na nagwa. Silikon basi kung may motibo na da, no? Basi kung may mabulos na da, no? Ayo di purma. Mabulos ka bago naman nga skandal, no? Dapat hindi na matabo na skandal da. Kay sila ni Police Lieutenant Arlene Torrendo nagapamuno sa WCPD sa BCPO nga ginatugyan na kay Ma'am Pasita Tero ang head sang DSSD sa pag-usisa sila kay tribute ka na action art nag-react na to si Councilor Albert Torres Pino nga usisa niya ni ang kaso kag mo na sila ni Police Lieutenant Arlene Torrendo nga hindi na siya mag-intra diraya sa sina nga alleged video 6 scandal nga nagalagaw karon, no, sa social media halin dira sa masulod sang SDC Aksyon Rex, no. Pero kung kinahanglan kag ipangabay sang DSSD ang bulig sang WCPD tisiling ni Police Lieutenant Arlene Torrendo hindi siya pangduaduha nga magbulig iti ang DSWD or DSSD ka ang WCPD may ara ginatawag nga close coordination partnership collaborative effort nga kung anong dapat nilang himuon kag bululigan action rights. Pero sa sining kaso kay nakalapot ni sa LGU ang kaso. So ito gay na kay Ma'am Pasita Tero apag-usisa. Kag kung may dapat guro manapat at may manapat kay action rights kiti may mga ara kita dira na destino nga mga puso guard mong house parent kag of course tapos sa SDC, no. So dapat usisa og sa matulid ni Ma'am Pasita Tero kay hindi luyag mangani ang WCPD nga matabo inaliwat dira nga may mga skandal dira ikakatabo sa sulod sang social development center kasi diri ngati ang mga ara dira kabataan mga CLC mga kabataan ini nga may mga kaso action nagsigirato bapor galing kiti ang ila dira serving nga balay amoy na dira ang natawag nga SDC. Yari si Police Lieutenant Arlene Random taga pamuno sa WCPD sang Bacolod City Police Office.
In our end, sa opisina sang WCPD, no, hindi na dikom ang naglalapta nga mga sex video. But since nga wala na nakalabot sa opisina namon, pag-report or ang gusto nga extend sa office naton, why kita sa kakandak sa investigation. Kaya why kita reported incident sa office Okay. But ang mga close coordination kag partnership no ang collaborative effort sang office sang DSSD kag ang WCPD as partners kami tina sa amon nga trabaho. But ini nakita naton nga ang ini nga mga buluhaton hindi gid man siya ikaayo sa implikasyon since nga may involvement kita dira nga minor nga ara dira. But according sa opisina sang DSSD no under sa pagpamuno sa aton nga SDC nga center head ina nga mga isyu na dapat naman na sa talatapan sa aton gani nga LGU kag nagakandak naman sila sang sikang pasina nga mga pamaagi. But sa office naton silang concern naton sina no nga ti may involved nga minor pag kami nagkatinguha man tani nga wala sa may matabo dira nga mga insidente but hindi namon hawak ang sistema sang management nila kung pamalakat ng ina nga center. Aksyon si Police Lieutenant Arlito Rando ang tagapamuno sa Women and Children Protection Desk sa Bacolod City Police Office sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong Aksyon sa Bacolod PNP, una sa Balita, una sa Aksyon, Aksyon Eric Magbaro nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari nang pinakabag-o kag pinaka-epektibong makabulig sa constipation. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Antes kita magtakboy sa aton sining counterpart dito sa Iloilo, ang CantongNo Radio Iloilo, mga ka-aksyon dugay-dugay, no? Sa banwasang Tubuso anayho kay duha ka mga persona ginabdak sang ginaligar armado nga grupo nakabalik na pasado las 8 kagabi kapulisan sang banwasang Tubuso ginaimbestigahan ang among report kag sa syudad sang Cadiz illegal nga pabulang ginraid sang kapulisan yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotid. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Aksyon Rescue natin yan nga report sa Tubuso may ara nga ginaligar ginabdak sang ito tanan ka mga motorsiklo nga may mga backride kag may harap pa ginaligar nga salakyan nga van sa pahayag sa Iloy mga alas 9 ang takna sang gabi sa sinarikdan nga Sabado na dabo ang among nga insidente kag suno pa sa pahayag sang Iloy nga si Carmelita Mahanya ang iya sinuwa ka mga kabata mo Sanday Santos Mahanya 36 anyos sa gidan may asawa kag Edelberto Mahanya Jr. 26 anyos soltero ang ginlambatan sa mga nakamotorsiklo pagkatapos sila ang gindakop sa pahayag sa Iloy sa aton sining interview sa iya ng Carmelita Mahanya. Carmelita Mahanya. Bali bata mo to ang gindakop to ng Carmelita? Oh, anak na ko, sir. Anak nito? Oh, ano ba? Saan ka? Pila man to sa kabuok ang yung sa man to gidakop? Kuha naman to, gibabaga naman sila din sa motor. Gibalabagan sila sa motor?
Mato ya sila kalargo padagan kay gibabagan na sila nya mato na napundo sila sa kuan ato ang gibabagan. Pero sa pahayag sa Iloy nga gipadagat nila ini sa bahin sang tubo sa PNP sang gabi mismo sa tong Sabado upod ang isa ka upod ba sa duwaya ka bata nga nagamotorsiklo nga nakapalagyo sa sining mga armadong grupo nga si Fernan Salvino nga nag-aligar ngayon sila ang gilambatan sa pito tanan ka mga motorsiklo naglonsay man mga backride kay gini sila ang armado. Pero sunod naman sa payag sang kapulisan nga wala pa nila inigin kita o gin blatter tungod kay wala pa man sa 24 oras bagay nga amuman ang gin reklamo gani sa pamilya nga ang hindi nila pag-blatter kay nga wala pa sa sulod sa 24 oras kaya ma-declare nga missing kaya hindi man iniya nga naglayas kundi nga may-ari ini nga krimen aligasyon nga daw krimen nga natabo ang pag-abduct sa sining duha ka mga persona. Pero sa kay Police Captain Paul Kenneth Magan ang hepe sa nga tubo sa PNP sa atuman interview. Wala pa naman kami sa information nga gin-abduct o ano nga nakuha ang information. Pero yung sa amon lang sir, wala pa man sir na nakuha man sir na details. Kasi siyempre, natin sa 24 hours bago natin ma-declare na sir. So sa ila nga wala lang ang naging blatter pero nagdimo sila sa natawag nga validation sa sining report mo silingon may action taken. Now nakuha na to sinigid lang mga aga nga kagabi pasado alas 8 kay ang ika-24 oras siya sila nga dapat ma-declare siya nga missing is alas 9 man dapat sa gabi kagabi. Tungod Sabado sa alas 9 pasando takda na gin-report nga ni sila ang gin-abduct. Suro sa report sinigid lang mga aga nga nakapauli man sila action rec sining duha sang kagabi mga pasado alas 8. Sinigapon pahayag sang Iloy kay ang iya sinido ka bata nga gusto naton tali ma-interview nga mo ang ginpangabdak ang wala na dira sa ila tungod nga suno sa iya nag-ubra na sa asyenda sa pag-arado. Amo ini ang iya pagpayag kung ano ang natabo kag panaysayon sa iya sini nga mga bata sang ini ang makabalik kagabi mga pasado alas 8 sa ila sini nga puloy-an. Salamat sir, abot gidi mga alas 8. Mga oras na gabot? Alas 8. Alas 8 kagabi? Oo. Okay. So ano ang payag nila? Di sila galing kuno sino kuha sila to? Tabunan may lang mata sir, tapos magsinutin nila sila ka kuan. Wala sila ka lumbo biliin. Gitabunan ang ilang mata, ginputos ang sinupin. Oo. Dason, tiyo mo na, huwag ka kabalo kung di sila gidala. Wala. O, tiyo ano man nila panaysayon kuno? Wala naman ka naglaan sa Wala sila giunsa, pero pagkuha sa ila to, ang mga armado gito mga tao? Okay. Pero may ginpamangkot sa ila, ano nga prasada, anong rason kuno nga ang gindala sila? Ano to, gudala naman sila, harangan naman sila, wala sila, mga tanong na po sila, maragat blanco ba sila sir, wala sila ito Uy, pero ang gindala sa ila, layo man kuno kay nakalambot sila, dugay man kay nakalambot sila, Layo. Anong ginkargaan sa ila, anong gisakyan nila? Ban ang ginkargaan. Ilo, nakalmilito van ang ginkargaan sa ila. Nakalmilita. Dikarga ba sila ba niya? Mga army na nagkuha nila. Mga army? Wala, kuan kayo, wala sila kayo, kuan basta kayo, dikarga sila. So sila, wala ka, kuan, kalaro, pero pag pinimira, nakita nila mga armas. Ilalang banta ba, mga siguro ba, kuan, kayo, wala sila kabalo, kuan, kayo nagsibilian raman.
So, wala sila kabalo, armado, pero ga civilian, pero hindi ko na tamo silang army, guro, mga. No, magana na ang army daw dili ba kay mo civilian raman. So, armado action Rex sa ini nga mga persona nga nag-abduct sining duha ka mga kabataan ni Manang Carmelita kasi hindi na to sila mapataya kasi wala man sila kabisan pagani si Manang Carmelita mabatyagan naton nga ini siya ang daw nagapangalagagban sa taga-sugid. Hindi pa naton kwa pagin ang ini mag-uton kasi suno pa sa report ang ila sining nga mga cellphone ang gin-confiscate man sang sining mga ginaligar nga armado nga grupo. Ang ila sining single motorcycle gigisakyan ang hindi pa magali makita tugtog karon. Suno pa sa kay police Captain Paul Kenneth Magan sa liwat ang hepe sa nga banwa sa nga tubuso sa ato padagan sa iya. Wala pa kaming information, sir. Yung naulat yan naman po na sir nga mag-report, sir. Ulit. Okay. Sir, according information lang sir, gabi, pasado lang sutso sila ginbuyan, pero suno sa Iloy, again blindfold sila sir, giputos ang plastic ila, sining itabunan ila mata, tapos giputos plastic na wong, gikarga sa kuno sir sa van man to sir, kag gidala sa wala lang mabalaan nga lugar. Pwede na sila sir makarecord sa libre tama para ma-record natin sir ang incident sa pang-investigahan na pagsa. So, ginapaabot pa man sa pulis ang pamilya nga dapat mag-report sa ila agad nga makahatagin sila sa ila man sinay o kung makahimo man sila sa ila sinay nga investigasyon may kantanan sinay Aksyon Rex. Gipadangat naman naton ini sa pamunuan sa Philippine Army kaya tinamention man diri ang Philippine Army nga ginapatihan sa pamilya nga posible amo nag-abdak kung ano mga rason wala pa kita kay balo. Aksyon Rex. Sa katapusan na ito sa balita, silence ang kaso karon si Rinaldo de los Reyes e Bunes. Ini siya ang residente sa Purok Elina, Barangay Mabini, Ciudad sa Cadiz, ang ginraid sa kapulisan. Mga alas 3:30 atak na sa hapon, sa tinarikdan nga Sabado, ang pabulang sa area sa Barangay Mabini na sa may Asinta Helena. Pero sa report, duwa ka mga fighting cat ang na-recover, kag sumugman may mga bulang pa, kag isa pagid ka dead o kung patay ng fighting cat. Ang talishet sa muntunan na recover man, kag ditinado pa karon sa gihapon, ini ang sospitsado nga si Rinaldo de los Reyes sa Mansang Cadiz City PNP kag subject nga pagapasakaan sa kaso. Report gikan diri sa norte nga sa probinsya sa Negros Occidental, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotti, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Sa kay Aksyon Percival Villamor, pakarunan ko lang ng balita mo sa La Carlota. Rin ang ato sining taya broadcast po ng Aksyon Radio Iloilo. Kaupo dito si Aksyon Mario Hilonggo. Welcome Iloilo. Mayong hapon, Aksyon Mar, mayong hapon. Mayong hapon, Aksyon Rex. Welcome sa region-wide broadcast sang Aksyon Radio Iloilo kag Aksyon Radio Bacolod. Bauti sa mundi kadamo sa mga balantayan nga mga development sa subong hapon, Aksyon Rex. Gani man ti diri sa amon Aksyon mabagulang nag-report sa Aksyon Roger Gotib dito sa Banwasang Tuboso, duha ka mga persona ginabdak sang ginaligar armado nga grupo pero ginbuyan man sila pasado las 8 kagabi dira sa Banwasang Tuboso. Padayon pa man ang investigasyon sa mga kapulisan kung sino tong nagkuha sa ilato, Aksyon Mar. Terrible nga mga balita man daw sa inyo, no? Diri sa amon sa Iloilo Action Rex ang mga dalagko nga mga balita diri sa amon sang nagdigad nga Biyernes ti amon ning naglupok ng dako nga balita nga finance officer sang CPP-NPA nga si Reynaldo Bucala kag ang iya upod sa balay nga ginaistaran nila sa Providence Subdivision diri sa Barangay Balabag sa Banwasang Pabia nga si Willie Ipago ang napatay no sa police operation. Samtang subong man aga nagagwa man ni ang balita nga ti naga-issue na no sang advisory, joint advisory ang Regional Interagency Task Force parte sa pag-lift ni balasang inbound travel, no? Temporaryo nga pag-suspend sang inbound travel nga madumduman sa nagdigad to. May gintagwa nga advisory na ang RITF kag ang RTF
Pero diri sa amon may request si Mayor Treñas, no, nga sa National IETF nga indefinite suspension pero way pamana, no, subject pamana sa pag-approval sa National IATF Action Rex kag ang kontrobersyal man di samon nga pag boto nga katabo man na sa inyo nga ang salutanay sa bisan hindi pa nalista sa priority sector sa pagpabakuna kung may kapit ka, ginauna ka, katabo mo na sa inyo sa mga vaccination site nyo? Dira sa inyo, sa amon diri ka, san olang nagligad pa nga si Mana. Actually, ni nagrinabuab diri, pero tiway man sa gihapon mahibaluan kung sino nagpasulod sina dira sa mga pagbakuna Aksyon Mar, no? Inang nalista na bla, pero hindi pa ma-schedulean, pero ang iba niya nagkakauna na nga ulihi pa na lista, no? Do padikit bla portion, no? Pero diri sa amon niya, partito bla sang biyahe to, ti ginapabot na karon sa hapon, sang Philippine Coast Guard namon diri sa Bacolod kag Negros Occidental ang mangin advisory nga himuon sa National IETF kay karon 12 midnight daw mabalik ng biyahe iya ma-resume ng biyahe sang roll on roll off padulong dira sa Iloilo pati nang sa fast crop Action Mar. Tikon ng taon nato ng Action Rex kagabasihan ta ang joint advisory nga gin-issue sang RTF Regional Task Force kag Regional Interagency Task Force dated May 31. Although nga kahapon pa ni nagwa, no? Ang pagdula na sa suspension sang inbound travel sa Dumangas Port and Iloilo City kag from Negros Island tikon ng taon naton kung wala sang approval ang request sa aton nga mga opisyal like diri sa Iloilo City may request si Mayor Treñas, si Governor Defensor sumong ilang aga na interview taman di may request man siya for extension sang inbound travel alin dira sa inyo pakadto diri sa mo tikon wala sang approval pa, wala pa sa resolusyon ang National IATF tuloy ang ligaya Bacolod. Gani, manti gaulat-ulat kami dre kung ma-resume na kami pero ti daw laban-laban siguro wala da advisory gikan sa inyo dira makalusot kami dira sa inyo tro fast craft kag roll on roll off vessels tuloy ang biyahe nila karon sa tungang gabi di sa roll on roll off kag buwasaga sa fast craft naman, no? Pero di mangindepende pa rin kung paborandang request ninyo kay kami dre wait and see lang Aksyon Mar mo gahulat lang kami dre kung anong mando sa National IETF dre Aksyon Mar. Amo na ang ginahulat man naton dire, no? Pero for as long wala man niya sang approval pa or wala pa man sa resolusyon nga nag-approve sa request abi sang mga opisyal diri samon sa Iloilo ti back to normal ang biyahe until such time nga mayara naman sang another nga ipagwa nga resolusyon ang National IATF budlay man ang Action Rex ko mas stranded kamo. Gani, iti diri samon guro taga Iloilo na ding matabok pa na da sa probinsya Manila kag syudad Manila dra sa Iloilo do kahayanghag na kung saan sila magkatabok ko pero ti hulat-hulaton ta ang maging final say sang National IETF apisar nga ti may extension da sa inyo nag-request kamo sa Regional IETF kami diri waiting sila nga kung ano gidman ang madangatan masunod kami diri sa Bacolod kag Negros Occidental sa inyo okay wala man kami gihapon mahimo Aksyon Mar tipo pariyo man di samon ang iban kung tani dito may mga importante man nga mga transaksyonnes sa Negros o galing kay ti anon mo ni abi kay daw halin sa mga nagliligad nga adlaw ni daw ay nag-untat ning saka sa numero sa mga nagka-positibo sa COVID-19 no diri samon sa Iloilo siguro ti ban-an nyo man ang sa ginarelease sang DOH nga mga cases ti sa pila ka adlaw ni ang numero sa mga nagka-positibo samon di terrible man abi kay damo man abi dungulis mo. Luwas sa dungulis kada mo gid sa gapasaway ako mo ya duha ka munisipyo di Samonong Isabela kag ang Tubuso umpisa subong adlaw tubtob Hunyo 2 sirado sila work from home sila anay Aksyon Mar mo duha ka munisipyo gid Samon de
Ay, anong rason nga ang lockdown ang munisipyo? Ti lockdown gid may mga positibo nga mga empleyado ti hindi mo na mag-lockdown. Work from home manaya, 3 kadlaw man lang i-disinfect ang area tapos Hunyo 2 balik naman sila sa trabaho. Kabayong tang hindi na ni madugangan ang problema diri sa amo no. Kabudlay nga daan sa sitwasyon subong no. Ay perti. Pero by the way sa SDC di namon isugid lang da namon sa Iloilo bla sa Social Development Council sa SDC namon diri ning dalan ba sa mga minors nga magkaladakpan diri kabudlay kay daw may nagrinabuab nga mga information nga may sex scandal kuno nga nataboho ti usisaon ini sang committee ni Councilor Al Victor Espinong Police Matters kung matuod ning sex scandal nga natabo sa sulod sang SDC daho. Terrible Sinong involved da? Ting mga kabataan man nga ginapangdalaman dira ambot ko nang nagabantay ko naraman dati araman da kuno nagabantay man pero ti natabo ning sex scandal pero tutukan pa niya kung kinanglanon kuno bulig sang WCPD sang Bacolod City Police Office ma-intraman sila pero ti ginatugyan na lang nila na sa syudad naton kung anong mahimo sini kung itap nilang SDC ang WCPD man Aksyon Mar. Anong nagabantay sunada? May hindi bla ang kutob sa mga madakpan nga mga minor de edad dira nyo na ginapangdala. Ano way sa may gabantay? Kung may gabantay anong ginahimo? Yaga katulong? Ati hindi man na matabo kung ginarubing ka insaktong pamaagi dira amo nang SDC na kadugay na sang problema da ambot kun nga gakapalagyuhan gani na da sa mga kabataan nga ginapangdala mo ti karon natabo naman ang sex scandal dira ho dako naman nga problema ara man na damay nagabantay man na adlaw gabi ambot kung nagabantay gid man sila kay iyasang syudad actually under na sa Department of Social Welfare and Development nabon diri sa syudad mo ti kabudlay katama sang sitwasyon ti magamuamo ning sex scandal sino ma sex scandal da kunding mga nagkaladakpan man kabudlay man sa inyo nga sitwasyon dati ang problema na siguro da ang management ang nagadumala ti ko ang problema da nagadumala si Pao na nagadumala da islan bago para nga maka-perform it maayo. Ati lantawon nanay kay yapanik ka Social Development Office namon diri mo ti lantawon ta kung anong mangintikang diri sang konsehal ta mismo sang syudad no kay ma-conduct actually investigation diri si Councilor Al Victor Espino kung anong natabo dira nga may sex scandal pang katabo dira nga kung magkaladakpan na da nga nagkatabo pa ning kasubong sila din ang bantay sina amo nang pinaka masakit gid sa tanan nga sitwasyon Aksyon Marho kay daw wala pakig padulungan ang aton sining nga mga opisyal dira kon ti ang investigation ano makandak sa investigation ang inyong sangguniang panlungsod. Ang committee lang anay tapos i-report niya sa City Council na siguro ang Police Matters Committee on Police Matters lang anay in aid of legislation man siguro gapon no na ti kung daw ineffective kag daw hindi mayo ang leadership da sa nagadumala ti ano pa ang pulos ng misagay ka pabilin da kun way man na sang tupa kag way man na naga-perform da kapalagyuhan ti mo da sang ginadala nga mga kabataan da may mga involved sa sex scandal dati ano pa nang ginahulat ya sino sinada ang head daw ati under ni sa DSWD sa kay Ma'am Pasetero ambot kung sinong in charge sang SDC da kay daw galain-lain man mga in charge sang Social Development Center namon dira abot kung daw gabago-bago sila galing mga tao da Aksyon Mamo mo nang budlay bala magpakigangot ni pero tingin pasalig naman siguro ni sang SDC management nga tingwaan nila nga bisan paano ang sex scandal nga ginatawag mahatagan solusyon matagan sang solusyon ang problema bala Aksyon Mar. Basta importante nga ang inyong mga konsehal daw inyong mga opisyal da seryoso sa paghimo sa investigasyon kay base kon investigasyon nga daw medyo daw pahapaw-hapaw man lang ti base kon
Bala mo naman ibanda, pakadtos mong leksyon, bay? Pakulod? Gani, man, ti, amo nang ginarubantayan man, kay ti, pila naman lang kabulan mo, tapos, eleksyon naman kita, ti, amo nang balantayan, kadamo sang mga tao nga nagapanilag man sa sitwasyon subong diri sa syudad, no? Galing kay nami patani, galing kay chimpo ko do, kalang-alang gido, Aksyon Mar? No problem. Sige. Kay buwas naman, may ginaplastar ko pa di ang sa technical partner tadi ang aton lang nga hook up po kay parang daw kampiyon bala pamatian. Sige, sa buwas naman, salamat Bacolod. Sige, salamat man Aksyon Mar, Aksyon Radio Iloilo, salamat gid kag at least buwas kinitanay kita kag hibaloon ta naman ang iban nga mga information dugang sin Aksyon Mar, salamat gid. Salamat Aksyon Rex, Aksyon Radio Bacolod sa aton region Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nabatian mga ka-aksyon ng first naton nalinsang nagligad nga mga tinuig to do pila nagatuig no nagbalik naman ang aton sining taya broadcast upod ang CantongNo Radio Iloilo. Salamat gid Aksyon Mar, Aksyon Mario Hilonggo gikan sa CantongNo Radio Iloilo, no? Sige, daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dili gidamang madugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad. Salamat gid sa aton sining mga kaaksyon. Nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life. Temporaryo ninyo anay mangin kaupod si Aksyon Dorel Cabato. Kay si Aksyon ang defensor nagasaulog sang iya ika-20 nga kadlaw, no? Si Aksyon ang defensor. Sige, happy birthday kay Aksyon ang defensor subong adlaw, no? Ako naman ang inyo si Aksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. That's the way of a Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, maraming salamat sa inyong pagpamati. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,